Khristian thuzui nu le pa u le naute aw, tuni pen Tonu Maria pumpi le kha vantungah a kilaktohna pawi ni ahih manin, i thu bulphuh dingin Mangmuhna Lai Siangtho a lian 12 le Luka Lai Siangtho a lian 1 a neu 39 pan 56. Mangmuhna a lian 12 sungah vantungah na lamdang lian khat kilang a, numei khat in ni silhin, kha in ama khenuai-ah omin, aksi 12 a tuang kumpi lukhu a lu tungah a khu hi, a cih numei pen Topa Jesu i pianna nu, vantungah kilato Tonu Maria hi. Tua numei in mi pawl khempeuh sikciang khut tawh a uk ding tapa a suah ciangin, Pasian kiangah ahi zongin, ama tokhom kiangah ahi zongin paipih hi, ci-in kiteltakin hong gen beh hi. Tuni Mangmuhna Lai Siangtho sungah hong gen mah bangin, vantungah a om Pasian biakna innpi kihongin, thuciamna singkuang biakinn sungah a kimuh khit ciangin, khuaphelepte, kam awgingte, vangingte, zinlingte, nakpi gialkiatnate a piang uh hi, hong ci hi. Biakinn pen khut tawh a kilam biakinn ahi hangin, Pasian omna ahih manin, Pasian biakinnpi a siangtho, Pasian tenna hi. Misiangtho Paul in Korin masa sungah Khrist khutnuai-ah na khempeuh a kikoih khit ciangin, Pasian mahmah zong om hi, hong ci hi. Tua ahih manin, Mangmuhna Lai Siangtho sunga biakinnpi pen Tonu Maria hong genna hi a, thuciamna singkuang pen Topa Jesu hong genna hi. Israel mite in sehnel gamah a tuntunna uah thukham singkuang pua kawikawi in a koih nading biakbuk lam uh a, Pasian in amaute ompih cih lak uh hi. Tua mah bangin Topa Jesu in ama om nading Tonu Maria teel a, kha 9 sung a nu Tonu Maria gil sungah a om khit ciangin mihing suahna hong la hi. Topa Pasian in Tonu Maria sung pan eite ading Topa Jesu hong pia hi. Topa Jesu in migilote khut sungah thahna thuakin, Tonu in sihna thuak hi. Topa Jesu vantungah kahto in, Tonu vantungah kilato hi. Tonu sung pan Topa Jesu hong suak ahih mah bangin, Topa Jesu si le sa, Tonu sung pan Topa Jesu hong suak ahih manin, Topa Jesu i si le sa pen Tonu i si le sa hi. Lai Siangtho sungah na nu na pa zahtak in hong ci ahih manin, Topa Pasian in a nu Tonu a kha le a pumpi vantungah lato hi. Late a lian 45 a neu 15 sungah hong gen, kumpipa tanu in kham kigan puantualpi silhin mihon kigual deudeu lakah a kithuahpih nungakte mopawi bawlna kumpipa innah a tun ciangin lungdamna le nuamna tawh amaute kitumpih hi, a cih mah bangin, Tonu in Pasian nu dingin teeltuam, teelkholhsa, mawhcilna nei lo ahih manin, a sih ciangin vantung gamah vantung mite in a pumpi le a kha lato hi. Pasian in Tonu tung a piak tuam thupha pen a Tapa Topa Jesu hang hi. Luka a lian 1 a neu 43, Misiangtho Elizabeth in Tonu pen ka Topa nu, Pasian nu hong ci ngiat hi. Tonu in a sungah Topa Jesu hong pai ahih manin, amah in Pasian biakinnpi kici hi. Tua Pasian biakinnpi sung pan Topa Jesu eite ading hong piakhia hi. Tuni pawi i bawlna in Pasian in minthanna ngah ta hen, leitungah kilemna a deih mite tung nopna ngah ta hen, a cih Tonu kammal bulphuh in Tonu le Topa Jesu pahtawi ding cihna hi. Pasian teeltuam i cih in vantung kham lukhu le gimthuakna hi. Leitung thu ah phattuam nading le noptuam nading bek hi lo a, i lungsim, i kha le i pumpi ama ading zang ding cihna hi. Gupkhiatna tangthu i cih pen Pasian in mi khat a gup nadingin ama nasepna le tua mipa gamtat kigawm nasepna nam nih pen gupkhiatna tangthu i ci hi. Gupkhiatna tangthu khempeuh lakah Tonu i gupkhiatna tangthu in a minthang pen le lungdamna tawh a kidim pen hi. Pasian teel mi in lungdamna kham lukhu le singlamteh kithuahkhawm tawntung hi. Pasian in i singlamteh pen i lungtang sung le i tha tawh i puak ding hong deih hi. Pasian in i singlamteh pen i lungtang sung le i tha tawh i puak ding hong deih ahih manin Maria nuntakna in eite nuntakna sangin olzaw tuan lo hi. Tonu Maria gimthuakna nam sagihte en lehang. Khatna, Topa Jesu sangkah ngei lo, koi pan pilna a ngah hiam? Lettamapa ta ci-in a kikosakna le dawimangpa Beelzebul bulphuh in dawi a hawlkhia hi a cihna. Nihna, naungek Jesu a suah khit phetin taiza 3 bang a gamla Egypt gam paina lampi ah guta damiah gamsa gilo tampi a omna lampi ah ni 30 val bang khe in pai a, Egypt gam a tun ciangun meltheih nei loin gim a thuakna. Thumna, ni 3 sung naungek Jesu a mansakna. Lina, Topa Jesu singkhuam tung khihin a sahna le singlamteh a puaksakna. Ngana, Topa Jesu singlamteh tung kikhai-in a pangpi tei tawh a dawtna. Gukna, Tonu ang sungah Topa luang a tawisakna. Sagihna, Topa luang hankhuk sungah a vuina hi. Tonu in Pasian vaihawmnate sungah upna le muanna kiptakin a nei Pasian kiangah a kipumpiak vilvel Tonu hi. Misiangtho Elizabeth in Kha Siangtho tawh kidimin Tonu Maria a pahtawi ciangin Tonu in Pasian phatna la a sakna thu pen Latin kamin Magnificat kici lapi hi. Tua lapi in Luka a lian 1 a neu 26 pan 53. Maria in ka kha in Topa phat hi. Bang hang hiam cihleh ama sila numei tuamniamna hong thudon khin zo hi. Amah in a khut tawh vangliatna a lak zo hi. A lungsim a ngaihsutna uhah a kiliansak mite a khenthang zo hi. Amah in kumpite a kumpi tokhom tung pan kaikhia a, a tualniam mite a lamto khin zo hi. A gilkial mite an lim tawh vak a, a haute khutbuak tawh a ciahkhiasak hi. I pu i pate tungah a gensa mah bangin Abraham a kipan ama suan le khakte tungah ama hehpihna thupha tawh a huh tawntung ding hawk gige a, ama sila Israel a panpih zo hi, a ci hi. Piancil a lian 6 a neu 14. Mawhcilna hangin Pasian in mihingte hong hotkhiat nadingin Noah i kiangah taksing tawh teembaw khat bawl in. Teembaw sungah a deite bawl inla, a sung le a pua kultal tui tawh zun in, ci-in sawl hi. Pasian sawlna bangin Noah in teembaw bawl ahih manin amah le a innkuanpihte tuicim pan suak ta uh hi. Tua mah bangin Luka a lian 1 a neu 38. Maria in Pasian sila numei ka hi hi. Nangma thu bangin kei tungah hong piang ta hen, ci-in Pasian deihna bangin a san ciangin minam khempeuh in gupna a ngah nading Tapa Jesu i nu a suak hi. Paikhiatna a lian 40 a neu 34. Thukham singkuang hangin Pasian in Israel mite kikhopna buk mei in tuam a, Topa minthanna in biakbuk den hi a cih mah bangin Luka a lian 1 a neu 35, vantungmi in Tonu kiangah, Kha Siangtho in nangma tungah hong tung a, Sangbel Pasian vangliatna in nang hong liah hi, hong ci hi. Pasian in kiciamna a bawl hangin mihingte in Pasian phawk tuan loin mawhna sungah om zelzel ahih manin, minam khat bek tawh hi nawn loin minam khempeuh tawh a kip tawntung ding kiciamna thak khat hong bawl hi. Tua kiciamna in singkuang sungah om thukham tawh hi loin mihing lungtang sungah hong bawl hi. Thukham singkuang sungah thuciamna singkuang, thukham singkuang sungah thuciamna suangpek a kikoih mah bangin, Tonu Maria in a gil sungah thuciam thak Topa Jesu hong pai hi. Pasian in leitung mi vannuai gupkhiatna ngah nading a Tapa sisan tawh a bawl kiciamna thak pen Mate a lian 26, a neu 28, mi tampite mawhna kimaisak nading a a kibua thuciamna thak ka sisan hi, ci ngiat hi. Tua sisan pen Tonu sisan ci leng zong kikhial lo hi. Jesu in mawhna a neih loh hangin sihna hong thuak hi. Sihna in mawhna thaman bek hileh Jesu a sih kul lo ding hi. Tonu Maria in mawhna a neih loh hangin a tapa gamtatsa zui-in hong si hi. Tonu Maria in mawhna a neih loh hangin a tapa gamtatna zui-in hong si hi. Sawltak a lian 1 a neu 24, mawhna a nei lo Jesu in sihna hong thuakin, ahi zongin a luang muat lo hi, a cih mah bangin Tonu Maria zong sihna thuakin, ahi zongin a luang muat loin a kha le a pumpi vantungah kilato hi. Eite in Tonu Maria vantungah a kilaktohna pawi a bawl bek hi loin, Tonu suah pawi vantungah a bawl i hih lam phawk ni. Mi siangtho Padre of Anthony zong a sih zawh kum 10 sung, mi siangtho Padre of Anthony zong a sih zawh kum 30 ciangin a lei pen a nungtate lei mah bangin san hiauhiau in om a, a pumpi ahih leh leivui suak hi. Bang hang hiam cih leh amah in Pasian thu tangko in Pasian nasem mi siangtho khat hi. Mi siangtho Francis Xavier pen Pasian thugen in taiza tampi a pai kawikawi khat hi a, a sih a kipan tuni ciang dong kum 450 val khinta ahi zongin a pumpi muat loin om lai hi. Tonu Maria pen leitungah kum 60 sung nungta hi. Pasian vantungmi Gabriel in Tonu kiangah na gai ding a, tapa khat na nei ding hi a cih hunin Tonu Maria kum 14 pha pan a, Topa Jesu a sih zawh kum 14 kim leitungah nungta lai hi ci-in pawlpi in hong hilh hi. Nungzuipi Thomas in Tonu Maria pen a pumpi le a kha vantungah kilato hi cih thu ka mit in ka muh kei leh ka um kei ding hi ci ahih manin Tonu kivuina hanah va pai uh a, hankhuk hongin a et uh leh Tonu luang om lo a, Tonu a kitunna puan le dial bek a muh ciangin um pan hi. Jacob in bangci gen hiam cih leh Tonu luang pen Olive mual tungah kivui-in Topa Pasian mahmah in gimnamtui tawh Tonu luang zut hi. Tonu luang hawm hankhuk sungah a kisial khit ciangin vantungmi in vantungah lato hi ci-in hong hilh hi. I biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.